ngwipyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga law. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hte rau, dai ni anhte online ntsa kaw mu, num hpung up hte seng nna grai karu nga ahkying aten rai nga mali ai re. Num hpung up hpe ra ai num ni gaw, num hpe, num ni hpung up byin na matu madi shadaw, num hpung up n ra ai la ni mu, bai chye pa re hku rai nga ai. Anhte KBC mung shawa zuphpawng du wa shagu gaw, num hpung up ra ai num ni hku nna tang shawn ai karu ai lam gaw, mara rai nga mali ai, achyin re ngu nna anhte myit ra hku rai nga. Ya, masha ni gaw human right nga kun, human right nga kun, women right nga kun e, dai hte n-gun mi alun nna tsun nga, ngai gaw human right mu n chye, human right mu n chye, women right mu n chye, timung ga kaw rawng ai hku, ngai chye ai gade mi, ngai hkam la ai ningmu hku na tsun dan na re. Masha ni zawn nna chyum PhD mu n lu ai gaw, ri bum ngaw nga wa tsun ai ga hpe bai madat yu, nna bai dinglik yu, rai ga le i. Ngai ni rai, anhte ni chye na ra le, nanhte pyi na gaw human right nga kun, human right nga kun e lang nga wa gaw n rai, anhte mu, dai lang na gaw mai chye pa nhten ngu na ngai bai myit lu le i. Dai bai n mai chye pa yang gaw, n mai nhten. Ngai ngu mayu ai gaw, dai ni anhte KBC kata kaw num hpung up hte seng nna n jaw ai hpe sha gaw, gara hku mi rai rai, ana shin Min Aung Hlaing hte gaw hkum shapung ya marit ngu na ngai gaw hpyi nem mayu ai hku re, sara kaba hka lam sumsun gaw, ning re mung masa kyin dut nga ahkying aten hta, manu mana jam jau nga ahkying aten hta, num up hpyi shawn, online ntsa ga li ga law, laga masha ni mu yang gaw, grai yawn hpa rai nga, dai majaw sara kaba hka lam sumsun gaw, ning re ahkying aten hta, woi u law ai, madi shadaw ai ni gaw, dalan re da i, hpa mi rai dai ni anhte chyum laika kaw, anhte ni yu nna anhte ni hkan nang hkan sa ga, ngu nna ngai n-gun jaw mayu ai. Dai ni mungkan hta e sasana bungli shara dam lada dik, nawku hpung kaba dik, hpung masha law dik gaw, Roma Katolik ni re i, RC ni re. Hpa majaw dai ni Roma Katolik ni gaw num jau n nga i, ngu nang e san yu ai. Shaloi hpa baw nga ta nga shaloi, Karai Kasang a magam gun na matu, Yesu Hkristu gaw kasa Petru hpe lata la ai, da, anum hpe lata ai nga tsun ai. Ya ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 21 daw kaji 15 hta, ya shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe, Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra n ni? ngu nna san wu ai. Shi gaw, Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu Petru hpe hkang da ga rai nga ai, shi a sagu hpung masha ni hpe bau nga u, rem nga u, asak hte galai na makawp maga nga na lam tsun da ai. Yesu gaw Petru hpe e htet da ai, sumsing chyinghka a zaw, Petru hpe ap tawn da ai. Dai ni Chyum laika kaw hkaja wa yu shaloi, Karai Kasang gaw, htaw, Abraham, Isak, Yaku, Dawi, Shawlumon, dai ni Yesu Hkristu a prat hprawt, kasa ni a prat hprawt yawng gaw, shi a amu magam bungli gun hpai na matu gaw, Karai Kasang gaw ala ni hpe lata san tawn da ai rai nga ai re. Ya hkalup sara Yawhan anum n rai nga, hkalup hkam ya, ala she rai nga law, tsawra nu wa ni e, dai ni Yesu Hkristu sape 12 lata ai shaloi, Yesu Hkristu gaw anum sape n shalawm ai, lata la gaw 12 gaw n lawm ai, ngu hpe mu lu, yawng gaw ala hkrai hkrai she rai nga law, Karai Kasang a magam bungli gun hpai ai lam hta Karai Kasang gaw ala ni hpe shawng hpan ai rai nga. Dai majaw, ala ngu ni hpe Karai Kasang gaw ahkun, ana, authority gaw la ni hpe yawng ap tawn da ai. Anum ngu ni gaw garep nra kaw na shaw la ai re majaw gaw, anum ngu ni gaw kun dinghku hpe madi shadaw na matu, nawku hpung hpe madi shadaw na matu rai nga. Dai majaw dai ni labawp gaw magyi n mai gyi wa, labawp gaw labawp sha re, magyi gaw magyi shara hta bungli matut na galaw ra. Dai ni anhte ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, law law hta mu lu nga, Karai Kasang a magam gun ai ahkying aten mahkra Karai Kasang lata la gaw, law malawng gaw ala ni rai nna, u sawng ai shara, woi ningbaw ai shara hta gaw, ala ni rai nga ai. Anum ni gaw hkan karum ai, nanhte ni ga shaka ningnan yawng hti maw yu, anum ngu ni gaw hkan galaw ai, hkan karum nang ai, hkan shingtau ai sha re i. Yesu Hkristu nan mu shi a magam bungli galaw na matu gaw, ara ni hpe she lata la ai, ngu ai hpe mu lu ai re. Ya anhte ni ning ngu tsun yang, nkau mi gaw, kai, dai ni gaw Ju ni dip ai re gaw, ndai gaw Israela amyu masha ni labau she re gaw, dai ni gaw num ni hpe dip ai, Ju ni a htunghking re gaw, nga na anhte ni tsun chye ga ai. Anhte ni dai hku n mai tsun nga ai. Anhte gaw Ju ni kamsham ai Karai Kasang, Yehowa hpe kam ai ni, Yesu hpe kam ai Chyum laika buk ndai ha lang ai ni anhte rai nga ai. Dai majaw Ju ni a tara ngu na anhte tsun na n mai nga ai. Shanhte kam ai Karai Kasang hpe kam ai re ai majaw gaw, Chyum laika hta rawng ai hku dai ni, anhte hkan nang hkan sa ra nga ai. 1 Timohti laika, daw kaba 2 daw kaji 13 hta kaning rai nme law, Adam hpe shawng e hpan da nna, dai hpang e Ewa hpe hpan da ai. Dai ni anhte gaw shawng hpan da hkrum ai ni re, num ni a ntsa hta mung, mungga nga hte maren atsawm agawm tsawra myit kaba hte woi awn nna, up hkang a na ahkang nga ai. Anum ni mung, daw kaji 12 hta yu ai shaloi, ning nga rawng ai. Numsha gaw sharin shaga na hte, lasha hpe up na gaw ngai n hkraw nngai, shi gaw asim sha nga u ga, da. Dai ni anum kasha ngu ni gaw, kundung hku hpe up na Karai Kasang n hkraw ai, nawku hpung hpe up na Karai Kasang n hkraw ai. La ni a up hkang ai hta, la ni mungga hku woi awn ai hta, num ni gaw hkan nang hkan sa nna, madi shadaw ya na gaw, num ni a lit re, ningrum ningtau nga hte maren karum shingtau na, madi shadaw na rai nga. Ya dai ni, anhte KBC hpung masha ni, KBC magam gun ni, Chyum jawng kaw na yu wa jang, anum ni hpe anhte n dip ai. Buga kaw du yang magam gun shangun ai, shara law law jaw dan da dai ni, anhte dip ai lam kachyi mi mu n nga ai. Muslim ni zawn na shanggan ni, shanhte na bu hpun palawng ni hpun, na myi ha hku hku na palawng achyang jahpun na ai rai, du kayawp na, kat de anhte n sa shangun ai, wang lu wang lang ahkaw ahkang jaw dan da ai. KBC daram democracy san ai, KBC sha nga ai. Dai ni KBC na magam gun nkau mi naw, lu lat ai majaw labu kadun bu na kat sa, dai wa yen hte la ni dip, la ni n dip ai, ahkaw ahkang grai jaw dan da ai. Dai ni KBC gade ram ahkaw ahkang jaw dan da, nanhte byin jang, nanhte ram jang, buga amu madu n mai galaw. Dai hta grau byin grau ram jang, ginwang amu madu, KBC ginjaw amu madu ningbaw, nawng nang chyum jawng up, Kuhkai chyum jawng up, ginwang chyum jawng up, daram du hkra lam hpaw tawn da ya, ndai wa i dip ai nga gaw, gara hku mung n dip ai, grai democracy san ai buga hpung, nawku hpung, buga hpung hpe awm dawm ai, ahkaw ahkang, buga hpung hpe ahkaw ahkang kaba jaw tawn da ai re. Tinang nan dawdan mai ahkaw ahkang, buga hpung hpe mada ai, mahta ai buga hpung, daram ahkaw ahkang jaw tawn da ai, dip ai ngu gaw, n mai byin ai. Ya dai ni mungkan ntsa hta e, Katolik nawku hpung gaw kaba dik, sasana ginra mung kaba dik, hpung masha mung law dik re, shanhte gaw hpaji chye ai ni, master awng ai ni, BA awng ai ni, secular PhD awng ai ni grai law ma ai. Rai timung, jau tai ai anum n nga ai, jau anum kadai n galaw ai re. Hpa majaw n galaw, Chyum laika hta num ni gaw hpung up galaw na matu n rawng ai, jau tai na matu n rawng ai. Num ngu ai ni gaw garep kaw na shaw la ai ni re, madi shadaw ya jang, rai nga ai. Dai ni, anhte nawku hpung ni mung, num ni hpe dai ram ram ahkaw ahkang jaw ai, hpung up sha gaw hkum galaw mayu mu, ngu na ngai gaw dai hku tsun mayu ai re. Ya nkau mi nga jang, hpunau hkang hkalup hpung ni kaw hpung up nga, Wa hkalup hpung ni hkan e hpung up nga, Lahu hkan e num hpung up nga, Tidim hkan e num hpung up nga, ndai Myen hkalup hpung hkan e num hpung up nga, Kayin hkalup hpung hkan e num hpung up nga, dai hpe yu n-gun lu na e, KBC kaw mung num hpung up ra nna, tang shawn ai ni manu mana law wa, Kayin ni lai sai ahkying aten shaning law law gaw, majan nhpan n nga, hkang ni mung majan nhpan n nga, Lahu hkan e mung majan nhpan n nga, wang lu wang lang mai hkawm sa, wang lu wang lang, gara de ngai nang de mai sa. Dai ni anhte KBC gaw, KBC kata hta gaw, majan nhpan ngu gaw, ya myit n rang, byin wa, ya myit n rang, byin wa, ya ahkying aten hta, gai, anum hpung up she tang dat ya yu. Hpung up aya ngu ai gaw, hpung masha ni hpe tinang a asak hte maren tsawra ra, tinang a asak hta grau nna byin makawp maga ra. Dawi gaw shi a sagu ni hpe, shi a asak hta galai na makawp maga rai nga, wa du htim sa wa na kun, sharaw htim sa wa na kun, si n hkrit makawp maga, dai zawn sha, hpung up ngu sai kaw na gaw, dai zawn makawp maga ra. Hka ya ahkying aten hta hpung up tang dat ya, majan nhpan shara de hkawm sa hkawm wa, num bai rai, gara hku mu shim lum lam n nga. Dai majaw sara kaba Doctor Hka Lam Htam tsun tsun ai mu dai rai nga. Ya ning re ahkying aten hta wa num hpung up hpyi yang gara hku n myit yu ai galaw ai kun ngu ai shi na myit ai lam hpe shi tsun ai rai nga. Dai ni, anhte online ntsa nanhte mi ngu nna human right, Re majaw gaw, ala ni mu chye pa na ahkaw ahkang nga dai majaw, nanhte num ni mu, hpung up hte seng na tsun wa yang, zit mala la nan, ana shin san Min Aung Hlaing hte sha gaw hkum shapung ya mu, nanhte tsun yang, nanhte mu maren sha rai mat na re, nanhte mu shinggyim ahkaw ahkang hkrai hkra wa baw re. Dai majaw, shada da myit yu dinglik yu nna galaw ga, nanhte numsha ni gaw, shata lang ai majaw hpung up n mai galaw ai n re, shata lang ai labu sa tim san seng ai, Hkristu a majaw san seng ai ni hkrai, Karai Kasang bang tawn da ya ai, kaja dik ai lam, hkam kaja lam a matu mu rai nga ai. Shata lang ai majaw num hpung up n mai galaw ai mu n re, Chyum laika hta, anum hpung up galaw na lam, Karai Kasang hkang da lam n mu ai, galaw u nga mu n rawng ai, hkum galaw nga mu n rawng ai tim, ala ni hpe gaw, hpung up galaw na matu Karai Kasang tsun da ai majaw, ala ni galaw gun hpai lam rai nga ai re. Ya dai ni gaw PhD law wa, theology, family theology sharin na, num hpung up n mai yang, mai hkra, grai masa amyu myu ging hkrai ging shalat dai sha myit la na, hpung masha ni hpe woi tsun, hpung masha ni gaw atsawm myit n chye na yang, gai, rai nga, anhte num ni hpe dip ai, ndai gaw n jaw ai, ndai gaw ana shin sat ai, ma la ai re, nga na, dai hku woi tsun, ndai gaw n hkrak ai lam rai nga re. Chyum laika gaw gara hku tsun nga, dai ni anhte gaw theology, ya na tsun ai shinggyim ahkaw ahkang, num ni lu la mai ahkaw ahkang hte garai masa, Chyum laika gaw rawng, n mai kayau anya kau ai, dai hku kayau anya kau jang, dai ni anhte ni, nanhte mying na shinggyim ahkaw ahkang hku sha tsun ga nga yang gaw, mai ai baw n rai nga gai, dai hku rai yang gaw, shinggyim ahkaw ahkang, lu mai ahkaw ahkang, maren mara ngu ai, tsun ga nga yang, gai, anhte la ni n-gu buri buk masum lu hpai yang, nanhte num ni gaw, buk hkawng lu hpai yang, lu hpai na, buk mi lu hpai pyi nga yang she nga na, gara hku ngu anhte ni n mai shingjawng nga re. Karai Kasang gaw la ni hpe shawng hpan ai, anhte num ngu ni gaw garep nra kaw na shaw la ai ni re ai majaw, madi shadaw ai magam bungli gaw anhte kaw ta wun nga ai ngu hpe anhte ni myit hta bang dan da ga. Nawku hpung kaw mu, num hpung up n rai timung, num hpung up hta grau ai magam bungli galaw lu ai num ni gaw law law nga re. Anhte num ni, anhte la ni n galaw lu ai magam bungli num ni galaw lu law law nga. Dai gaw hpung up hta pyi grau ai bungli rai nga. Dai majaw hpung up galaw yang she, Karai Kasang a magam mai gun ai n rai nga re. Hpung up galaw yang she, masha ni she ahpung hkra hkra rai nna, grai tsawra ai law, sarama e, anhte madu wa myit n su na yin hpun dan mai n rai nga ai. Hpung up shara n rai tim, tara hkaw sarama rai jang gaw, kadai mung yin hpun dan ai, yin hpun dan mai ai re. Tara hkaw sarama n rai tim pyi, tinang a manaw manang, tinang hta sak grau kaba ni hpe masha ni yin hpun dan nga ai sha re. Dai majaw, dai ni hpung up ngu ai gaw, la ni hpe Karai Kasang jaw dan da ai re. Dai majaw, la ni gun mu ga, ndai sha gaw hkum manawn mu u, ngu na, ngai gaw dai hku tsun mayu ai re. Ya dai ni anhte shi maren mara ahkaw ahkang tsun ai. Maren mara ngu ai ga gaw Satan kaw na sa ga rai nga. Maren mara, Lusifa mung, manu mana ngu, shi akawng du wa dum ai, dai majaw Karai Kasang hte maren ngu ai shi myit rawng wa, Karai Kasang a shara hta shi kashun wa, dai majaw Karai Kasang shi hpe gau kau ai rai nga. Ya, Adam yan Ewa gaw Satan sa gumlau ai, gai, dai hpun na namsi hpe sha u, rai yang, nanhte Karai Kasang hte maren mara rai na re nga jang, num wa n nga lu wa i, dai majaw, maren mara ngu ai ga gaw Satan tsun ai ga, Satan kaw na sa ga re. Dai majaw, dai ni shinggyim ahkaw ahkang gaw maren mara rai ra ai, ngu ai ga hte sha anhte naw n mai tsun ai. Dai hku tsun wa yang gaw, maren mara nga jang gaw, dai ni anhte ni mu, same sex, gara gaw anum mare, gara gaw la mare, la shada nga sha na ahkaw ahkang mu jaw wa ra, anum shada nga sha na ahkaw ahkang mu jaw wa ra, shinggyim ahkaw ahkang tsun jang gaw, jahkraw hpe mu, num hpung up hpang ga, la hpung up mu tang la wa ya ra, gai, anum ni a la tai shakut na i, jahkraw hpung up hpyi shawn wa jang tang ya ra na kun? Shanhte hpe n tang ya ra gaw, shinggyim ahkaw ahkang n hkra wa ni? N rai, anum, a la ni mu anum tai shakut na, hpung up hpyi shawn wa yang, jaw lu na ga kun? Dai majaw shinggyim ahkaw ahkang ngu tsun shagu hkrak ai n re. Chyum laika gaw teng man ai, dinghpring ai. Ya mu shaw kaw na n rawng ai zawn, hpang de mu shaw kaw na n rawng ai. Dai hku sha, nang gaw manu mana Karai Kasang gaw, shi a ga hkrak dik ai hku anhte hpe jaw da nga re, ngu hpe dai ni anhte chye na hkawm hkrang na grai ahkyak ai. Dai ni tara maigan, Bukta bata mungdan rai nga, Bukta bata mungdan hta pyi gaw, anum ni gaw hpungki n mai galaw ai. Shanhte ni mu, shinggyim ahkaw ahkang shanhte kaw mu nga re, shanhte bata kaw pyi gaw ngu, yu, shinggyim ahkaw ahkang ngu ai gaw, shanhte kaw mu nga rai timung, shanhte gaw num ni hpungki n galaw ai, galaw na hkang nga gai. Manu mana hpungki sayadaw kaba wa a tingnyang punghku ntsa hta, anum wa me kadung dung kaw na hpungki wa galaw yu, she karawt sat na, she n dup sat kau na i, dai hku. Dai majaw dai ni yu gara bada kaw mi rai n rai, dai ni anhte ni Hkristan nga ni she grau na masha ni yu kaji na hku galaw wa. Anhte gaw Yesu a marang e san seng wa sai, chyoi pra wa sai, kadai Yesu a man hta gaw anum n nga, ala n nga ai, nga na dai ni anhte tsun chye ga ai, rai nga ai. Rai timung, dai ni mungkan ntsa hta naw nga nga ahkying aten hta, nawku hpung hpe up hkang ai lam, kun dinghku hpe up hkang ai lam gaw, la ni Karai Kasang galaw na ahkaw ahkang jaw dan da ai. La ni hpe up na Karai Kasang n ra ai. Nawku hpung hpe up na Karai Kasang hpung up galaw na n ra hte maren sha rai nga ai. Hpa mi rai, ala ni n-gun aja wa ngan wa sau nga. Dai hpe anhte myit dum ra ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni a hkaja hta mu yu ga. Ya dai ni ngai, maw ya ngai tsun ai, masha langai mi hte ngai, numhpung up hte tsun na tsun ai. Wunpawng htunghking mu da, nlang ra jang gaw, shaw kau yang shaw kau ra na sha re da, numhpung up lu galaw jang rai sai ngu ga rai nga. Anhte Jinghpaw ngu ni gaw, la ni hpe grai manu shadan shareng ai i, grai hkungga ai rai nga. La ni dung ai, htaw nhtung tun de pyi num ni machyoi kadai nwa dung ai. Kai dai ni numhpung up galaw wa yang gaw, dung wa ra sai. I rai yang gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a hkaja hpe anhte ni gaw, htunghking ni hpe mu, i, anhte ni gaw, kabai kau ra ni law wa na tai ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, sara kaba Doctor Ola Hanson tsun da gaw, nanhte ningji ningwoi ni kaw na, lawm hkrat wa htunghking hpe mu, i, tsawm htap ai htunghking hpe hkum kabai kau mu, nga tsun ai. Dai ni makam masham hte htunghking hpe anhte shingkang shakang ra ai. N mai kabai kau ai matut na anhte ni hkungga ra ai. Ya dai ni, manu mana mungga fundamental makam masham ni, nanhte sa yu mu law, shanhte nga chyu masa dage babalage chya chya shanhte tsap ai ni rai ma ai. Manu mana Karai mungga de hkrak ai na hkan sa, hpa lu myu ye pyi n galaw mungga sha ai na hkan sa ai. Shanhte ni yu, manu mana dan rai tim pyi gaw yu, num ni hpe tsin sa ai tara n hkaw shun ai, le tingnyang, npu sha hkaw shun ai lu, Chyum laika kaw rawng ai hku sa, dai ni na KBC gaw democracy, nau jet nau lai na pyi gaw, i num ni ya manu mana rawt kapaw wa, anhte la ni hpa n mai tsun, nga ra na hku madang du wa. Dai majaw dai ni, anhte democracy naw pyi jaw jan sam sai kun, naw pyi lai mat sam sai kun, ngu na ngai gaw dai hku pyi mu ai. Dai majaw dai ni, anhte num ni mu, hpung up sha gaw ala ni galaw mu ga, nanhte hpaji grai chye sai ni, buga hpung chyum jawng hkan sharin nna, ala hpung up law law byin wa hkra, law law matut ya shalat hta, grau na shalat mu. I dai gaw nanhte shalat dat ai hpung up hta grau galaw lu ai atsam, nanhte galaw dat sai re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw moi Hkristan n rai nga ahkying ten hta grai myit hkrum ai, ga tsun ga la ni grai galaw ai. I htingra chye nga jang, htingra htu nga jang mu, manu mana hpa n tsun ra, i sun hkaw na, magang ga tsun ga la, i magang ga tsun ga la grai nga, dai ni Hkristan prat dai baw n nga sai, hkinran poi galaw na matu mandat gap wa sat pyi na gaw gumhpraw hte jaw na galaw ra mat wa prat re, i moi pat gaw grai rai na hkungga lagut lagu ngu n nga ai, manu mana rai na, shada kam hka hkat ai amyu, myit hkrum ai amyu, Japan hpe pyi gau kau ai amyu ni re, dai ni Hkristan tai wa sai nga jang, theology amyu myu shangai shapraw la nna, amyu myu galaw nna, galaw. Dai ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, i, Ewa majaw ala ni shinggyim masha yawng yubak ai rai hkrat ma wa, ya dai ni ngai yu, num ni chyinglau ai majaw, hpung brang brang re mung grai nga sai re. Dai majaw, agung alau ngu gaw, anum ni kaw na npawt hpang wa ai zawn, dai ni anhte num ni up na gaw, nau n htuk na re, ngu nna ngai gaw dai hku mu lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa hpung masha ni e, nanhte mu, atsawm she myit yu re na, anhte ni dawdan sa wa ga. Num hpung up ngu gaw, dai ni du hkra KBC kaw n nga ai laga, Hkang hkalup hpung ni, Kayin hkalup hpung ni, Lahu hkalup hpung ni, Lisu hkalup hpung ni nga yang nga mu ga, KBC kata gaw, dai ni du hkra n nga ai majaw, hpawt ni hpawt din bai nga wa na matu mu, n ra ai ni law nga zawn, ra ai ni mung nga nga re, hpa mi rai ngai tsun mayu gaw, dai ni anum ni mu, anhte gara shara hta Karai Kasang tawn dang nga ngu hpe dai ni anhte atsawm agawm myit yu sumru yu nna bai galaw sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni Chyum laika mung, dai ni Chyum laika hta gaw law law shinggyim ahkaw ahkang grai law law tsun, manu mana kaning re nawku hpung law a, dai ni America mungdan hkan e yu yu mu law, nawku hpung, nawku jawng pyi n nga mat wa, yawng dut sha gaw night club tai mat wa, hpalap seng tai mat wa, bote tai mat wa ni grai law sai. Sa yu mu law, America mungdan hkan e dai zawn ni grai law wa, democracy naw san, shinggyim ahkaw ahkang naw tsun ai, dai ni nanhte sa yu mu law, America mungdan gaw hkalup hpung lahkawng brang, Chyum laika hku sa ai nawku hpung dai ni du hkra, hkalup hpung ni kung galu kaba mat wa ai, democracy naw san, shinggyim ahkaw ahkang naw tsun ai hpung ni, gai, Manu mana lebre naw san ai nawku hpung dai ni Amerika, gumgai dingla ni sha nga nawku jawng nga mat wa, dai zawn byin mat wa re. Dai ni Amerika mungdan e, mungga kaw rawng ai hku sa hkalup hpung ni, hkyin jim sha hti ai i, manu mana, hkyin jim yang hkyin jim, laga ni, NIV nga ni ba, the English Standard ni n hti ai. Manu mana dai makam hta shanhte hkawm sa majaw, dai ni Amerika mungdan, dai hkalup hpung ni gaw dai ni du hkra nga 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 hpung masha law wa re, dai majaw, num hpung up hte seng na, online e n garu ga, naw garu jang, masha ni yu kaji kau wa, ndai ahkying aten hta gaw, ndai hku naw galaw jang, masha ni grai kabu ara lu ya, KBC ni, tsang ayai hkyen sai ya, online ntsa dai hku re, masha ni she kabu ai gaw, anhte shada gaw, kawa hkat, galaw hkat, amya hkat, gai, ngai mu n pyaw ai e, online ntsa ning re mu jang, nanhte mu n pyaw na re. Dai majaw dai ni, anhte ni n galaw hkat ga, num ni hpe hpung up n tang ya hte sha gaw, ana shin myu ndai hpe sha gaw, n shadawn ga, n shabung ga ngu na tsun yu, nanhte dai hku tsun shadawn shabung jang, nanhte mahtang ning re ai ahkying aten hta wa, woi sa u law, nanhte wa madi shadaw re yang gaw, nanhte mahtang, ana shin san ai, ana lu mayu ai ni, ana kashun mayu ni, punghkum kashun mayu ni tai wa na re. Moi sara kaba lamyen, gunhtang lamyen naw nga yang, dai ni ndai ram online ntsa e n garu ai, kadai mung ndai ram naw n gwi ai. Ya dai ni sara kaba lamyen n nga mat wa hpang, ndai zawn na grau nna galaw ai, sara kaba lamyen a wenyi gaw sumsing lamu kaw na mu yang gaw she n yawn nga a dawng. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a KBC a makam, kaji kawa ni hkan hkrat wa raw sha anhte ni prat dingsa, prat dingnawng, ndai hku sha sa wa ga, kahprai kashai ai n rai ai, dai Madu hta sadi dung nna e, dai hku sa wa ga, hpung up, num ni hpung up n lu galaw timung, la ni hpung up galaw ai ni hta grau nna lu galaw lam law nga ai, dai gaw grai kaja lam re, ga li ga law n re sha, premium let galaw sa wa ga, ngu nna ngai chye na, ngai mu mada ai, ngai hkam la ai lam, kachyi mi tsun dan ai re, nanhte ga law na matu, nanhte jahpoi na matu mu n re, nanhte kam yang gaw mai madat ai, lam mana ngai hte n bung ai nga yang mung madat tim hpa n ra ai, grai chyeju kaba sai, ndai mungga gaw nanhte hpe myi jahpaw ya na Karai Kasang shaman ya ga, grai chyeju kaba sai. God bless you all.